Pitou l'enfant roi, une histoire de Jean-Pierre Idate. À côté de chez moi, chante un petit garçon. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant et je veux être roi, Pitou l'enfant roi. Pitou veut devenir roi, mais comment faire? Il ne le sait pas. En attendant de trouver, toute la journée, Pitou se promène en chantant. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant et je veux être roi, Pitou l'enfant roi. Et comment vas-tu faire pour devenir roi, toi qui n'es pas fils de roi? Tout en haut de son arbre, Violette la chouette l'a entendu chanter. « Si tu veux être roi, lui dit-elle, il te faut une couronne de roi qui brille tout comme un rayon de soleil. Je m'en vais jusqu'au soleil chercher ma couronne de roi. » « Fais bien attention, Pitou, la couronne de roi est gardée par le dragon du ciel. » Mais Pitou est déjà parti. Sur le chemin qu'il a pris, chante Plumeau le petit oiseau. Chante Plumeau vole d'arbre en arbre, saute de branche en branche et reste collé sur une branche gluante. Petit garçon, viens m'aider, piaille Plumeau. Mes pattes et mes ailes sont collées par la glu que le chasseur a répandue. Tout aussitôt, Pitou s'approche de Plumeau. Il écarte la glu et délivre le petit oiseau. « Petit garçon, chante Plumeau, tu m'as sauvé? Mais où vas-tu si vite? Je m'en vais jusqu'au soleil chercher ma couronne de roi. »« Petit garçon, jamais tu ne pourras. Le dragon du ciel te coupera en 10 morceaux. Tu es seul contre lui et je suis trop petit pour t'aider. Mais regarde les nuages. Ce sont mes amis. Ils t'aideront sans doute si tu veux la couronne. » Alors, Pitou reprend son chemin en chantant. Mais tout autour du soleil, rôde le dragon du ciel. C'est un grand oiseau. Ses ailes longues et lourdes claquent dans l'air. Que fais-tu là, petit garçon? Grogne le dragon. Je viens chercher ma couronne de roi. Laisse-moi passer. Crois-tu me faire peur, petit bout de rien? Je peux te croquer d'un seul coup de mâchoire. Mais je préfère jouer à la cachette avec toi avant de te croquer. Foi de dragon, si je ne te trouve pas, je te donnerai la couronne de roi. Vas-y, petit garçon, essaie de te cacher dans le ciel. Et le dragon du ciel éclate d'un gros rire. Mais pour Pitou, si petit, le ciel tout bleu est bien trop grand. Il ne peut courir tout au bout s'y cacher. C'est alors que, pour Pitou, les nuages du ciel accourent de partout. Les uns contre les autres, ils se serrent. Pitou se cache au milieu d'eux. Et le dragon le cherche. Il le cherche, mais ne le trouve pas. Le dragon du ciel est bleu de colère. « Moi aussi je vais me cacher au milieu des nuages. Et si tu ne me trouves pas, tu n'auras pas la couronne de roi. » C'est alors que les nuages s'enfuient plus vite que le vent. Pour se cacher, le dragon veut les rattraper. Mais les nuages courent en riant. Il court tant et si loin que le dragon, tout honteux, abandonne. À Pitou, il laisse la couronne. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant, maintenant je suis roi.
Pas encore, Pitou, lui dit Violette. Si tu veux être roi, il te faut un manteau de roi, tissé avec les algues du fond de la mer. Je vais tout au fond de la mer chercher mon manteau de roi. Fais bien attention, Pitou. Le manteau de roi est gardé. Mais Pitou est déjà parti. Sur le chemin qu'il a pris, glisse tout rond le petit poisson. Glisse tout rond, frôle les fonds, caresse les algues et se débat dans les mailles d'un filet. « Petit garçon, viens m'aider !» mandibule tout rond. « Mes nageoires et ma queue sont empêtrées dans le filet que le pêcheur a lancé. » Tout aussitôt, Pitou s'approche de tout rond. Il ouvre le filet et délivre le petit poisson. « Petit garçon !» souffle tout rond. Tu m'as sauvé? Mais où vas-tu si vite? Je m'en vais tout au fond de la mer chercher mon manteau de roi. Petit garçon, jamais tu ne pourras. Le dragon de la mer te coupera en 100 morceaux. Tu es seul contre lui. Et je suis trop petit pour t'aider. Mais regarde les vagues. Ce sont mes amis. Elles t'aideront sans doute. Si tu veux le manteau. » Alors, Pitou reprend son chemin en chantant. Mais tout autour des algues, rôde le dragon de la mer. C'est un gros poisson. Ses nageoires sont lourdes et sa queue fouette l'eau. « Que fais-tu là, petit garçon ?» gronde le dragon. « Je viens chercher mon manteau de roi. Laisse-moi passer. Oh, »« Oh, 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 crois-tu me faire peur, petit bout de rien? Je peux te croquer d'un seul coup de mâchoire. »« Mais je préfère nager avec toi avant de te croquer. Foi de dragon, si tu nages mieux que moi, je te donnerai le manteau de roi. Vas-y, petit garçon, essaye de nager au milieu des vagues. » Et le dragon de la mer éclate d'un gros rire. Mais pour Pitou, si petit, les vagues de la haute mer sont des montagnes d'eau qui roulent à grand bruit. C'est alors que pour Pitou, les vagues de la mer se font toutes petites, douces et calmes. Elle le pousse, et Pitou file comme un poisson. Le dragon de la mer est tout rouge de colère. « Moi aussi je vais nager au milieu des petites vagues, et si je nage mieux que toi, tu n'auras pas le manteau de roi. » C'est alors que les vagues se soulèvent, toutes grosses dans l'air. Et puis s'écrase en rugissant. Elle secoue le dragon et le ballotte comme un tonneau. Elle le roule tant et si vite que le dragon, tout honteux, abandonne. À Pitou, il laisse le manteau. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Maintenant je suis roi. Pas encore, Pitou, lui dit Violette. Si tu veux être roi, il te faut un bâton de roi, vert comme les feuilles et dur comme le bois des arbres de la forêt. Je m'en vais dans la forêt chercher mon bâton de roi. Fais bien attention, Pitou, le bâton de roi. Mais Pitou est déjà parti. Sur le chemin qu'il a pris, saute Shampoing, le petit lapin. Saute Shampoing, pirouette dans les prés, se roule dans l'herbe fraîche et tire sur le piège qui lui serre le cou. « Petit garçon, viens m'aider !» Queen Shampoing. « Mon cou est étranglé par le collet que le braconnier a posé !» Tout aussitôt, Pitou s'approche de Shampoing. Il desserre le collet et délivre le petit lapin. « Petit garçon !» soupire Shampoing. «
Tu m'as sauvé. Mais où vas-tu si vite ? Je m'en vais dans la forêt chercher mon bâton de roi. Petit garçon, jamais tu ne pourras. Le dragon de la terre te coupera en 1000 morceaux. Tu es seul contre lui et je suis trop petit pour t'aider. Mais regarde les arbres. Ce sont mes amis. Ils t'aideront sans doute si tu veux le bâton. Alors, Pitou reprend son chemin en chantant. Mais tout autour des arbres, rôde le dragon de la terre. C'est un long serpent. Ses écailles brillent au soleil et sa langue siffle. « Que fais-tu là, petit garçon ?» grince le dragon. « Je viens chercher mon bâton de roi. Laisse-moi passer. Crois-tu me faire peur, petit bout de rien ? Je peux te croquer d'un seul coup de mâchoire, mais je préfère grimper aux arbres avec toi avant de te croquer. Foi de dragon, si tu grimpes aux arbres mieux que moi, je te donnerai le bâton de roi. Vas-y, petit garçon, essaye de grimper tout en haut des arbres. » Et le dragon de la terre éclate d'un gros rire. Mais pour Pitou, si petit, les arbres de la forêt sont bien trop grands et tout au sommet, leurs branches se balancent. C'est alors que, pour Pitou, les arbres de la forêt calment leurs hautes branches. Doucement, elles s'abaissent, puis jusqu'au sommet, elles le portent. Le dragon de la terre est ouvert de colère. « Moi aussi, je vais grimper tout en haut des arbres. Et si je grimpe mieux que toi, tu n'auras pas le bâton de roi. » C'est alors que les arbres s'agitent, comme lorsque le vent souffle. Leurs troncs se bousculent et se cognent. Leurs branches se lèvent et puis s'abaissent. Elles tirent le dragon comme une cloche. Elle le secoue tant et si fort que le dragon tout honteux abandonne. À Pitou, il laisse le bâton. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Maintenant je suis roi. Oui, Pitou, tu es roi, lui dit Violette. Mais n'oublie pas. Mais Pitou est déjà parti. Et sur son chemin, tout heureux, il chante. Il chante pour Plumeau, le petit oiseau, et pour ses amis les nuages. Il chante pour Touron, le petit poisson, et pour ses amis les vagues. Il chante pour Shampoing le lapin, et pour ses amis les arbres. Il chante pour Violette, la sage chouette. Tous ses amis, il ne les oublie pas.